Ay bakıyorum da saatle hiç işiniz yok vallahi hanımlar. Yahu dakikalar kaldı mesaiye, hala çay poğaça peşindesiniz. Hadi. Aa. Suna, bu nasıl çay böyle? Acı, al zehir gibi. Tamam abla, ben şimdi tazelerim. Aman yok, istemem, değiştirme, götür. Oo, Aysel Hanım. Hoş geldiniz canım. Selam sabah yok mu? Günaydın Bahriye abla. Tatilin bitmiş, haber bile vermiyorsun. Nasıl? Bir hafta falan oldu değil mi görüşmeyeli? Biz de iyiyiz işte canım, ne yapalım? Öyle çalıştık sen yokken. Güzel güzel dinlenmişsin. Eline yüzüne kan gelmiş. Abla biliyorsun mecbur kalmasam Hayırdır? Bugün de kan yok. Nerede Melek? ben de onu söyleyecektim. Melek sabahtan çok aradı seni ama ya bir türlü ulaşamadı. Telefonun hep kapalıydı. Ne diye arıyormuş beni sabah sabah? Kızı bir tehlike atlattı da gelemeyeceğini söyleyecekti ama Kızım, siz beni deli mi edeceksiniz? Burası sizin babanızın iş yeri de benim mi haberim yok? Allah Allah. Elif için yoksa... Allah Allah. Bir de Elif için. Kızım, ben sizin sekreteriniz miyim? Bütün gün elimde telefon, beni Melek Hanım arayacak mı diye mi bekleyeceğim? Delirdiniz mi siz yahu? Allah Allah. İyi bari, ben size bundan sonra tek maaş vereyim. Nasıl olsa biriniz geliyorsunuz, biriniz gelmiyorsunuz. Aranızda bölüşürsünüz. Allah biliyor Bahriye abla. Çok sıkıntılar yaşadım. Oldu. Bizim de hayatımız zaten günlük gülistanlık. Öyle keyfimizden geliyoruz buraya, değil mi? Kocam zulmetti bana. Dayak bir yandan, baskı bir yandan. Psikolojim iyice bozuldu. Dayanamadım. Zaten en sonunda hapse girdi. İçeride mi yani şimdi? Vallahi adım atacak halim yoktu. Melek olmasaydı bu işin altından hayatta kalkamazdım. Tamam. Sabah sabah masal dinlemeye halim yok benim. Hadi kızım, geç çalış yerine, tamam. Kolay gelsin. Ay sen gene mi tutukluk yaptın ya? Ay ne çok şey almışım ben ya. Vallahi onu al bunu al yoruldum ya. Ay, abarttın mı sanki biraz?
Resmen zincirli koparmış boğa gibi saldırdım her şeye. Ay. Birazını da yarım mı alsaydım ya? Ama yarın da alırım, ne olacak? Param var sonuçta. Ay. Şunun renge bak. Şunun asaletine bak. Ay. Çok yakıştı be. Gözlerimin rengini de patlattı böyle. Ay. Asu, vallahi güzel kadınsın ha. Ne yapsan yakışıyor. Bu kim şimdi ya? Hah, Veli Nimet'im arıyor. Alo. Ne yapıyorsun? Var mı yeni bir şeyler? İnsaf ya. Daha dün akşam konuştuk. Olsun. Ne olacağı belli olmaz. Kocan hala Arzu'yla görüşmeye devam ettiğine göre Serdar'la Arzu'nun ne işler çevirdiğini en iyi o biliyordur. Gözünü dört aç Asuman. Tamam. Yani ne bileyim, belki bir dışarıda görüşüyorlardır ya da bir telefon konuşması falan. Çok dikkatli olacaksın Asuman, çok. Tamam dedik ya. Olsun. Ben yine de uyarayım da yok bu mühim değil, yok anlatmasam ne olur gibi şeyler düşünmeyeceksin. Her şeyi bana rapor edeceksin, en ufak ayrıntısına kadar. Sen hiç merak etme. O iş bende. Hadi göreyim seni. Sen bana böyle paraları döktükçe ben senin için her şeyi yaparım sarı şekerim. Biz de öyle elimiz kolumuz bağlı oturmayalım tabii. Her şeyi Asuman'a bırakmakla olmaz. Tabii. Şeytanın teki. Kendisi için önemli olan bir şeyi ortalık yere bırakır mı hiç? Hayır. Ama elbet bana açık vereceksin Arzu. Elbet. Bakalım ne zaman? Gonca, Canım, sen ne yapıyorsun burada? şey olmuş. Hanımefendi camı açık unutmuş. Öyle rüzgardan çarpıp duruyordu. Ben de işte öyle gelip kapatayım dedim. Yani hiçbir şey yaptığı yok ki. Otel gibi kullanıyor evi. Ya biz de hanımefendinin arkasını topluyoruz yani. Elif abla iyi ki de okula gitmemişsin. Can sıkıştığından patlıyordum. Fındık da yok zaten. Bence fındık buralarda bir yerlerde olmalı. Gerçekten mi? Ben onu çok özledim. Sesini duydum İnce. Kesin aşağılarda bir yerlerde olmalı. Eğer buradaysa hem açtır hem de susamıştır. Hemen bulmamız lazım onu. Hadi gidip arayalım. Gizli görev başlasın. Yani ben de Selim gibi Arzu'dan şüpheleniyorum aslında. Ama tam olarak ne olduğunu bilmiyoruz ki. O şeytandan başka kim zarar verebilir ki torunuma? Muhakkak odur. Elif'im, canım benim ya. Hayır ne kadar korktuysa artık hiçbir şey hatırlamıyor. Ben de üzülür diye üstüne gitmek istemedim. Canım kızım benim. Ya onu gözümün önünden bir kez olsun ayırmak istemiyorum. Okula gidemeyeceğim diye de çok üzüldü ama... Ya ne yapayım yani? Bana kalırsa da en doğrusunu düşünmüşsün kızım. Her şey daha çok taze. Nasılsa öğretmeninden de müsaade almışsın. Hem benim torunum çok akıllıdır. Daha fazla çalışır, telafi eder. Ya orası öyle de... Hadi bugün okula getirmedi. Yarın ne yapacağız? Hep evde mi tutacağım ben bu çocuğu? Ne yapacağım ben? Abla, ya polisten koruma mı istesek? Ya bilmiyorum ki. Yani Bunda bilmeyecek ne var kızım? Feride doğru söylüyor. iyi de anne yani polise gidip ne diyeceğiz ki? Elif'e bir zarar verdi veya bizi tehdit etti diye elimizde net bir şey yok. Gözümüzle bile görmedik, inanmazlar ki. Zeynep haklı. Of.
Yine perişan etti hepimiz o yılan. Tımarhaneye kapattılar ama yok. İflah olmadı. Olmayacak da. Allah bildiği gibi yapsın inşallah. Selim de o günden beri çok dalgın. Az önce de öyle evden çıkarken yine çok dalgındı. Anne, bilmiyorum ama Selim'in bu hali beni çok endişelendiriyor. Ben de farkındayım kızım. Ben de. Abla, ne oldu? Elif'in sesini duydum sanki. Ben bir şey duymadım. Yanlış duydun herhalde. Abla otur. Yok benim içim rahat etmedi. Yine de gidip bir bakayım. Kızlar! Anneciğim dışarı mı çıkıyordunuz siz? Funda bakacaktık da. Anneciğim ya fındığın ne işi var burada? Onu götürüp sahibine verdik ya. Evet ama sanki sesini duydum. Elif, yavrum sen benden izin almadan nasıl dışarı çıkarsın? Melek teyze, Elif ablam bir suç yok. Ben istedim. Cicim, ya Elif ya da sen ne fark eder ki? Size bir şey olursa ben ne yaparım? Ya kılınıza zarar gelse yaşayamam ben. Kızlar bakın. Bak benden izin almadan bir daha hiçbir yere gitmek yok. Önce bana soracaksınız. Hem siz akıllı uslu çocuklarsınız. Kendi başınıza alıp böyle gitmek de neymiş? Bir daha olmayacak, tamam mı? Anne, peki şimdi Funda'ya bakabilir miyiz? Bak hala fındık diyor ya. Anneciğim ne işi var onun burada? Uzaktan sesini duydum anne. Belki kaçıp gelmiştir. Allah Allah. Ne olur Melek teyze, ne olur. İyi peki madem. Ama birlikte gidip bakalım. Hem böyle de olmaz. Üstünüze bir şey alalım. Hadi. Yaşasın! Teşekkür ederim anne. Hadi bakalım. Hadi. Alo. Merhaba. Eski bir hastanızla ilgili bilgi almak istiyorum. Arzu Karapınar. Tamam. Aha, anladım. Tamam, bağlarsanız sevinirim eğer. Merhaba. Kayıt birimi değil mi? Yaklaşık bir ay önce hastanenizden taburcu olan Arzu Karapınar'ın hastanede yattığı süre içinde refakat eden biri ya da devamlı ziyaret eden birisi var mıydı? Kayıtlardan bir bakabilir misiniz acaba? Erkut şahit. Tamam. Çok teşekkür ederim. Erkut. Demek şeytanın sağ kolu sensin. Hiç şaşırmadım. Bunun hesabını soracağım senden Erkut. Bunun hesabını soracağım. Fındık, neredesin kaçı kaçı? Fındık, bizi duyuyor musun? Fındık. Fındık, neredesin? Fındık. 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 Ya kızlar. Bakın söylüyorum size. Ya fındığın ne işi olacak burada? Niye inanmıyorsunuz ki bana? Anne, kesin geldi buraya bizi özleyip. Evet Melek teyze. Kesin gelmiştir.
Biraz daha ileri gidelim. Belki sesimizi duymuyordur. Lütfen anne. İyi, peki madem. Ama dikkatli olun. Fındık! Fındık neredesin? Gel küçük küçük. Fındık! Fındık! Fındık neredesin? Kızlar uzaklaşmayın çok. Gel fındık. Gel bak biziz. Aa, şuradaki fındık değil mi? Zıpladı. Kesin o. Kızlar. Hadi fındık. Fındık. Fındık neredesin fındık? Elif, İnci. Ya durun. Kızlar. Elif. Ya neredesiniz? Efe abla işte burada da yok. Of fındık neredesin ya? Ne yapacağız peki? Onu bulacağız merak etme sen. Ama ikimiz de aynı yere bakmıyoruz. Sen şu tarafa git, ben de bu tarafa. Kızlar. Elif. İnci. Kızlar. Neredesiniz ya? Elif. Kızlar. Elif. Hesap vereceksin Erkut. Hesap vereceksin. Neredeydi bu ev ya? Nereye saklanırsanız saklanın bulacağım sizi. Bunların hesabını soracağım size. Bunların hesabını soracağım. Kız Asuman. Vallahi ne giysen ne taksan yakışıyor ya. Taş bebek gibisin. Küpeler de çok güzel ama. Şimdi ben bunu şu beyaz elbiseyle kombinlesem. Yani küpeleri patlatsam. Ay aynı modacı gibi oldum ya. Yani eskiden para yoktu. Böyle zevk vardı ama şimdi hepsi var tabii artık. Sorun yok. Erkut. Erkut. Tatlım, ne yapıyorsun? Hiç. Geldiğini duymadım. Sessizce girdim ya, uyuyorsundur diye. Sen bir şeyini mi unuttun? Niye geldin? Aynen, fatura vardı. Buralarda bir yerdeydi. Sen mi kaldın? Fatura Ha şu çekmecede fatura. Falso küpe. Beğendin mi? Şeyden aldım ben bunu. Sosyete pazarından aldım. Aldım. 3 liraya aldım. 3 lira. İyi, gerçek gibi duruyor. Gerçek mi ya? Nerede? İşte pazarcılar da işi bayağı bir ilerlettiler tabii yani öyle pazarcı deyip geçmemek lazım. Yakışmış ama değil mi? Yakışmış, 10 numara olmuş. Ya aslında böyle kırmızı vardı başka bir tane daha sallantılı. Tamam tatlım, ben şu faturayı alayım sonra konuşuruz ha. Ha. Tamam. Kaçtım ben o zaman ha. Tamam olur. Ben de yatayım. Çok yordu beni alışveriş. Tamam, bak sen keyfine. Hadi öptüm. Tamam ben de. Sen geç gelebilirsin. Ben yemeği hazırlarım. Beklerim seni. Sorun değil. Oh be. Hayat çok zor ya. Fındık. Fındık neredesin? Fındık. Fındık. Hak ettiğin cezayı bulacaksın. Kızım nasıl yandıysa sen de öyle yanacaksın. Ateşinle buluş.
Pis iblis. Elif kızım. Elif. Anneciğim iyi misin? Kızım. Elif. Anneciğim. İyi misin? Elif anneciğim duyuyor musun beni? Niye cevap vermiyorsun? Elif sana diyorum anneciğim duyuyor musun beni? Sana diyorum Elif. Korkuyorum anne. Korkuyorum, çok korkuyorum. Anneciğim neden korkuyorsun? Gidelim anne buradan. Gidelim. Tamam kuzum. Tamam. Geçti bir tanem. Geçti. Ne oldu? Niye ağlıyorsun? Yoksa Fındık'a bir şey mi oldu? İnceciğim fındık mındık yok. Hadi gidiyoruz kızlar. Hadi. Hadi. Küpelerim mi? Evet, mücevherleri severim. Bende daha bunlardan çok var zaten. Teveccühünüz efendim. Zaten bu nazik davetinizle beni onore ettiniz. Evet. Eski jet sosyetelerden kim kaldı, değil mi? Ay. Hah. Kurduğum hayali bile bozuyorsun ya. Uf, Erkut yine neyini unuttum kim bilir. Allah'ım illa kaldıracaksın beni yerimden. Geldim patlama. Üf, yine ne unuttun? Selim Bey Nerede kocan? evde yok. Erkut çık dışarı! Selim Bey inanın evde yok. Ne soracaksanız bana sorun. Kocanla derdim seni değil. Nerede saklanıyorsan çık dışarı Erkut! Selim Bey, Erkut evde değil diyorum. Niye inanmıyorsunuz bana? Hem siz niye arıyorsunuz Erkut'u? Bir sorun mu var? Onu kocana soracaksın. Ya bunun Erkut'la ne ilgisi var? Bir kusur mu işledi? Bir hata mı yaptı? Arzu Elif'in peşinde. Ona bir zarar vermesinden korkuyoruz, anladın mı? Ya anladım da Erkut'un bununla ne ilgisi var? Elif dün gece kaçırıldı. Hem de kapımızın önünde kaçırıldı. Kaşla göz arasında kızı kaçırdılar. Peki kim yaptı sence bunu? Arzu mu? Sadece Arzu değil. Erkut'la beraber yaptılar. Ne? Abla. Neredesiniz siz ya? Nereden geliyorsunuz? Elif'e bakmaya diye çıktın, gelmeyince merak ettim. Sorma Zeynep. Yavru köpeği ormanda aramaya çıkmıştık. Sonra birden Elif tuhaflaştı. Ne köpeği ya? Fındık'ın sesini duyduk, onu aramaya çıktık. Elif'ciğim, ablacığım iyi misin sen? Abla hayırdır? Ben de bilmiyorum ki Zeynep. Melek, ne oluyor kızım? Elif'i odasına çıkartayım da bir sonra anlatırım Ali'ye anne. Hayırdır inşallah. Gel bir tanem. Ne oldu kızım? Torunum iyi mi? Gel bakalım.
bana bir ağaca kilitlenmiş öyle bakıp duruyordu. Abla siz nereye gittiniz ki? Ya ormanda yavru köpek sesi duymuşlar. Biz de onu aramaya gittik. Ya sonra bir an gözden kayboldular. Ne olduysa da o anda oldu zaten. Allah Allah. Cicim, canım sen ne oldu? Anlat bakayım bana. Bilmiyorum ki, biz fındığı arıyorduk. Ormana girdik. Biz daha çok bulmamız için Elif ablam bu tarafa, ben bu tarafa gittik. İnceciğim, Elif ablan ne gördü onu bilmiyorsun yani öyle mi? Elif'im, güzel kızım benim. Ne oldu yavrum sana böyle? Bulduğumdan beri böyle işte. Sus pus. Hiçbir şey demedi mi sana abla? Yok. Ya sadece çok korkuyorum anne beni buradan götür dedi. O kadar. Acaba bir şeyden mi korktu? Elif, canım sen neyden korktun? Tamam kızım, tamam. Daha fazla üstüne gitmeyelim. Hadi siz aşağı inin. Ben torunumla alakadar olurum. Ama ben... Babaanne torun baş başa kalalım biraz. Hadi. Hadi gelin cicim. Ben burada kalacağım. Sen bana oğlumun emanetisin yavrum. Saçının teline zarar gelse canımdan can kurban. İçim yanar güzel kız. Demek alyansını bahçede buldunuz. Evet. Ama Erkut sadece... Bana laf anlatma Asuman. Arzu hastanedeyken tek ziyaret eden kişi Erkut'muş. Devamlı ziyaret etmiş. Çıktıktan sonra da görüştüler. Birlikte plan yaptılar işte. Elif'e yaptıklarını bilmiyor olamaz. Ya bilmiyor demiyorum ki ben Selim Bey. Beni bir dinleseniz. Evet. Yani Erkut'la Arzu görüştü. Arzu hastaneden çıktıktan sonra buraya geldi hatta. Birkaç gün burada kaldı. Biliyordum. Tam da tahmin ettiğim gibi. Ya işte sandığınız gibi değil. Beni bir dinleseniz. Ne sandığım gibi değil Asuman. Birlikte işbirliği yapmışlar işte. Yemin ediyorum Erkut'un bu olanlarla uzaktan yakından hiçbir ilgisi yok. Sadece Erkut Necdet Bey olan minnetinden dolayı Arzu'ya yardım etmek için sadece aldı getirdi buraya birkaç gün kalsın diye. Her şey bu kadar yani. Ne yani? Görüşmüyorlar mı diyorsun? Hayır görüşmüyorlar çünkü Arzu babasının evinde kalıyor. Biz dün gece yarısı oradaydık. Serdar burada kalmıyor dedi. Benim Arzu'yla hiçbir alakam yok diye köpürdü bize. Yalan. Yalan söylemiş. Vallahi Arzu babasının evinde kalıyor ya. Kandırmışlar sizi. Ben biliyorum eminim. Buraya tıkıldım kaldım. Ama değer. Kızım için değer. Onu bu hayattan koparıp aldılar. Ama merak etme kızım. Ben senin intikamını aldım. O saçaklı da seninle aynı sonu yaşadı. Şimdi herkes beni arıyordur. Ama burada beni hiç kimse bulamaz.
Hadi hazırlan. Gidiyoruz. Nereye? Buradan daha emniyetli ve daha konforlu bir yer buldum. Hani burası çok emniyetliydi? Kimse beni burada bulamazdı. Öyleydi ama daha konforlu bir yer buldum işte. Hem baksana, bu kulübe dökülüyor. Gideceğimiz yerde daha rahat edeceksin, inan bana. Yani böyle olmaz. Arada bir yer değiştirmemiz lazım. Anlıyorsun değil mi? Tamam. Peki gidelim. Hadi o zaman. Ama önce eve uğramam lazım. Abla, sen tam olarak nerede buldun Elif'i? Ya ormanlık alanda. Görmeliydiniz Elif'in yüzünü ya. Kireç gibi olmuştu. Öyle dikinmiş ağaca doğru bakıp duruyordu sadece. Ya acaba sen gelmeden önce bir şey mi oldu? Yani inan bilmiyorum Zeynep. Ama yani tavırları, bakışları hiç de normal değildi. Belli ki bir şey çok korkutmuş onu. Evet ama ne? Yani böyle korkudan kilitlenecek kadar ne olmuş olabilir ki? Ya bunu öğrenmenin bir yolu var aslında. Neymiş o? Gidip oraya bakmak. Tamam biz de gelelim o zaman. Hadi. Hadi aç şunu. Nihayet açabildin telefonu. Çok önemli şeyler öğrendim. Belki sen de bilmek istersin. Anlat da ne kadar önemli olduğuna ben karar vereyim değil mi? Yalnız böyle telefonda olmaz. Yüz yüze konuşmamız lazım. Evde bekliyorum. Tamam geliyorum. Ha, bu arada. Söyleyeceğim şeyler fazla değerli. Yani öyle bedavaya yazık olur. Ona göre. Eğer gerçekten değerliyse karşına alırsın zaten merak etme. Neredeydi bu ya? Ya buralarda olacak, buralarda bir yerde. Abla emin misin buraları olduğuna? Evet, evet. Hatta tam böyle şu ağacın Bunlar ne ya? Abla burada bir şey olmuş. Ne olmuş burada? Bu Elif'in. Kızım dün gece burada mıydı? Burada. Aslında eve gitmesek iyi olur. Senin için tehlikeli olabilir. Olmaz. Evden çok önemli bir şey almam lazım. O zaman şöyle yapalım. Sen ne gerekiyorsa bana söyle yerini. Ben gidip alayım. Olmaz. Sen bulamazsın. Peki. Nasıl istersen öyle olsun. Kesin kayıt cihazını alacak. Ha bu gerçek olabilir mi? Kim yapar ki böyle bir şeyi? Arzu. Kesin Arzu'nun işi bu. Başka kim olacak ki? Ya bu kadın bu kadar cani olabilir mi abla? Ya bu nasıl bir şey böyle ya?
bakın ya. Ya şu iplere bakın ya. Kızımı diri diri yakmak istemişler burada. Abla tamam sakin ol ne olursun. Ya nasıl sakin olayım Selim? Ya nasıl sakin olayım? Kızımı burada öldürmek istemişler. Ablacığım bak Elif güvende şu an. En azından öyle düşün tamam mı? Nasıl düşüneyim ya? Ben nasıl mantıklı düşüneyim? Ben nasıl sahip çıkacağım kızıma? Ne yapacağım? Ablacığım tamam hadi gel eve gidelim. Hem Selim'e de haber veririz. Oturur düşünürüz hadi. Hadi ablacığım ne olursun hadi. Umarım anlatacaklarım buraya geldiğime değer. Merak etme. Fazlasıyla değecek. Anlat bakalım, seni dinliyorum. Biliyor musun? Bugün evime gelen ilk misafir değilsin. Nasıl yani? Gerçi ilk misafirim de davetsizdi ama bayağı bir şaşırttı beni yani. Asuman, adam akıllı anlat şunu ya. Kimmiş o davetsiz misafir? Selim. Selim mi? Selim'in ne işi varmış sende? Arzu'nun burada olabileceğini düşünmüş. Arzu'yu arıyormuş. Bak şimdi ilgimi çekmeye başladın. Önemli demiştim. Hadi anlat bakalım, dinliyorum. Selim Arzu'dan hesap sormak için buraya geldi. Yani o kadarını anlamak hiç de zor değil Asuman, değil mi? Ama sen Arzu'nun neler yaptığını bir bilsen. Meğer Elif'i kaçırmış. Ona zarar vermeye çalışıyormuş. Selim böyle köpürüyordu resmen. Onu göreyim hesabını soracağım diye söylenip duruyordu sürekli. Dur bir dakika, dur şimdi. Bunlar böyle üstünkörü konuşulacak şeyler değil. Anlat bakayım, Arzu ne yapmaya çalışmış Elif'e? Ya şimdi Selim Bey'in anlattığına göre Arzu Elif'i kaçırmış. Ona zarar vermeye çalışıyormuş. Ya ne, Elif nerede? Nerede olacak kızım? Odasında uyuyor. Abla lütfen bir sakin ol lütfen. Ne oluyor size böyle? Hem siz nereye kayboldunuz? Anne Selim geldi mi eve? Yok gelmedi. Hayırdır? Kızım neyiniz var sizin böyle? Biriniz anlatın hadi. Selim çok haklıymış. Ya Elif kaybolmuştu ya. Kesin bu işte Arzu'nun bir parmağı var ya. Ne diyorsun kızım sen? Nereden biliyorsunuz? Ya biz Elif'i kaybolduğu günkü o ormandaki yere gittik. Baktık yerde halatlar var. Her yerde kül içindeydi. Bir de yerde bunu bulduk. Kızım bu Elif'in değil mi? Evet. Ya kızımı diri diri yakmaya kalkmış. Onu bağlayıp yakmaya kalkmış ya. Ya gerçekten bunu yapmış olabilir mi ya? Kızım senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Ah! Ne yapacağız ya? Ya biz bu kadınla nasıl başa çıkacağız? Selim'e haber verdiniz mi? Arıyorum ama açmıyor ki. Hadi aç Selim ne olur aç. Serdar. Kime diyorum ben ya? Gonca. Serdar Bey ile Gonca Hanım yoklar. Siz bir şey mi istemiştiniz? Evet. Önümden çekilmeni istiyorum. Göz zevkimi bozuyorsun. İşte burada. Evde kimsenin olmaması iyi oldu. En azından bunu hemen hallettim. Üf.
Ne diyecek şimdi bu ya? Ne var? Arzucuğum nerelerdesin ya? Vallahi özlettin kendini. Ne diyeceksen de uzatma hadi. Aa, bu ne acele böyle canım? Ama tabii sen de haklısın. Yani şu an benimle konuşmak dışında daha önemli işlerin var değil mi? Mesela küçücük bir çocukla uğraşmak gibi. Ne diyorsun sen ya? Yani diyorum ki yazık. Ömrünü Elif'in yollarında çürüttün resmen. Ne Elif'i ya? Ne saçmalıyorsun sen? Ay tatlım neyse ki ilahi adalet denilen bir şey var. Yani yine cani planların suya düşmüş. Elif'e zarar verememişsin. Selim Arzu konusunda çok haklıymış ya. Çok haklıymış. İntikam hırsı gözünü kör etmiş resmen ya. İblis. Allah bin belasını versin. Onu bu eve aldığımız güne lanet olsun. Açmıyor mu? Kızım merak etme, duymuyordur. Anne kaçtır arıyorum. Sabahtan da bir garipti zaten. Ama Arzu'ya taktı kafasını. Kızım endişe etme sen. Çocuğun dünya kadar işi var. Tek derdi Arzu mu? Öyle de anne ne bileyim böyle içim hiç rahat değil. Açmıyor işte. Belki odasında unutmuştur telefonu. Hadi gel birlikte bakalım. Sen dur anne ben bakarım. Olamaz. Anne! Anne silah yok. Ne? Ne silah Zeynep ne yok? Ya Selim silah almış gitmiş işte. Ne? Ah zaman vurur geçer yüzüme, acısı kalır gözlerimde. Gurur yakar, içim kor olsa da dilim susar sözlerimle. Dağıtır ayırır bizi kader, uzak bana yasaklı yüzün. Çoğalıp büyüyor içimde keder, ellerimde bir çare hüzün. Tükenip bitiyor dilimde son sözüm. Yar canım